Emagoro benki ya mwanchu murigere rwegetaseni kya Ndizi TV nabwo obwansubo mu Gusii no kwegena kwa bunaritkoria ondigenderete ko baritoerero kigima na nene no genderete kwegokya ase okubwatia emirobere yonsi yeritkoria rero ikirorere ritkoria Jumanne tariki 15 cy'omutienyi omutangani omwaka bw'ekibibere na 2024 na manga genderete gokorekana imense ya Kenya ekero murai wense Dr. William Samoei Ruto amona barayibandi kurwa serikali ya Kenya kwanza bagenderete netare yabo yokoro tota nabo igogo chake mirobere au ya magendro ase county ya Nandi nekero boigo lya swari tkoria kabere ase ababwatani gusabara ikurwa se kema kya ODM bakora na Raila Amolo Odinga oyoro muraiwe kya mekyo bagendrete kori kya babwatani abaya ase kya mekyo asorongorwa Western awasiri tkoria lero bare ime ye county ya Vihiga chinga kichingiango kwarigana semesa ya AMAYIA CHINSA IKOMI chabona magoroba irionkumanya una narayia na kwariganaire asenchera ere yobwengenyora sensemo ya Facebook na bagotonyarwetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyarwetera Ndizi TV News bayigona bokoya somowetera se website yeto www.ndizitv.net ero togendere gokumanya buna watkakurwa se chinsinyo au anene ime yense ya Kenya ero teriane EVERLYNE OSERO orio koeneki achibicha neryo gicha wikere asenchera ya bene nigakurikwa Apple narisakama na bayigo Joshua utane tokubatera na asensemo yebimanyerero ngo kwarigano beko gosangana nche goikomeryo. Mochie okeroka ni gobono oanchirwe koba municipality imeye county ya Nyamira emagayo mugavana bwe county ya Nyamira Amos Kimomi Nyaribo akobeka essay yeri chikorio wanchira omochio yokoba municipality na yandigachire magega ye kamati gochorwa akole koligereria ebintu au ebyo byeire ebyo byale koirera gosebya renge kogera mochio keroka obego koba municipality ase kamati ya bete koligereria ebintu ebyo na koeneki abuna byabere bigoikerana ase ogoikera omuchio yokoba municipality nabo igo nigo chikero lyabere diwetiwa ne county ya Nyamira ase bono wizara yechindemero era chikirana asenseme yo yakeroka irokubeka emirobere au yokoeneki abuna omuchio yo obeire kogokiniwa. It is with this great pleasure and the honor that I have signed the historic charter for elevation of Keroka to a municipality, then forwarded to the county assembly. Their recommendations were based on Keroka's centrality to neighboring urban areas, its robust connectivity and transportation infrastructure, a population of 107,922,000 that exceeds the 50,000 threshold under the Act. Immediately engaged with the Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development through Kisii program to assess projects for the Keroka municipality. A team from the ministry will be in Keroka tomorrow. Na abunenchire moyo koeneke muna ibirengo by'ekisemi byabere bigokinwa na gokonya aborkiwa kogendera kwenyorera kisemi cyabo ase chiskuru nigo abarayikurwa se serikali ya county ya Nyamira balireira yoje kogendera gosira aborkiwa anene bali bakorwa ase chiamate kitari kwenyara nigo bayakwandire chinga kibagenderete kubwatoka ugosira wechingenjo ao gati yabo kwena na wech basari anena se aborkiwa bakorwa se chinga kitari kwenyara umurobero baterena nigo barachi kogendera kweneke buna kera omwana obeirega kwenyorera chisemi ase county ya Nyamira. Wanafunzi mkienda kwa shule msome vizuri
na mkikuwa na shida yote no into aba mse na bogo to tebi to ikire governor teko babye igo aba ibori ba minto moche mubwate chikura tari gokonya governor weka but mubwate chikura na abana babwate chikura na ande mubatebi asiba kwenda chiskuru basome buya baete teko babye igo because we expect our next politicians, our next teachers, doctors, lawyers from your students. The students. Gatio mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati amono mochumbe o South Mogrango Silvana Sosoro kogendrete kweneki wanakoreta liberera ase county ya Kisii nigo abarai na boigo abananchi bagendrete wesokia eriogo kwanera Buritikiro kyobo women representative ase county ya Kisii Julie Nyanchama uyobereka wesokia na kogikerio kungusana nokwo asatebire muna nigo gokoira na magega amagendro ye county ya Kisii nigo boigo abeire gakugania ugochamo kwa baraya babere na gutwara chinkwa na choko iwana erio kubwatira na koreta amagendro ase abamenyi be county ya Kisii asense mwende ni gatero na amagendro tararokana ase county yega asengencho chingak chinyinge nigo chigotumeka asamangane segi beke segi asegete abantu barwana genda rutana magena bwatane chisati abantu bagase no kurwana nabanyane bari bakorete segi tibayo ebarisi ko barigeriti abantu muna bakurwana abantu baminto chingaki chiaikire tutabwenti gotumekwa gusario murembe egento tobwente korenga chingaki chiabono abana baito basome esegi yaba South Mogirango nesegi eri demonstration siri chiabetebo basi chingaki chiigoro ayuna mangana mabe igento ndatebena abarai baito goika torigerera ngaki tokoreto mugusiamo egero tonyare kuragira buya kurwese serikali eyenene tokobeka mario geito emechiende abantu baturigireriti narere chisegi chire CHINSA mochinde ao lakini tari chisegi abantu tokorwana intwe abantu bakorwana segi egere barete nibo sobo igo Gusii gari baga tokorwana segi serikali enene emente chibesa gocha Gusii etogasa ine korwana intwe omwana bo mu Gusii ekikere kyarkadie kebe nande kiagerire nonyene chibesa chiri cha devolution amagendera ria bwente gocha Gusii okoba ya devolution taraba mpaka bono iga bado abantu baito tugasa ine gwaka chinkobi abangina bakorute biririato esa magenderera tari igo goika toigora maisa abantu baminto toke ichisegi tokwanirane n'omuntu oyo muno mu Gusii tonyore ebesa enibo egetarie kanene korwe national government egere kenyara gokonyo mu Gusii togoteberera mangana ichisegi twakure twatigira abana bachandegete amatayemo yo musipatio yomo uyoboigore omutakano akorwase ebunge ya kitutu chache South meye county ya Kisii nigo areneki akogokera magega y'abana baye chibarongo gosirwa kogenda ase eskuru ya secondary yamagega y'abana bogo abanyaruka gokora amatemo abo y'class ya 5 na 3 KCP umwaka w'echibibere na merongo ebere akorende kubwatikana no buremeru ase enke yo nigo babeire isko ase gekeke yonsi ase bona beire gakorwa ebirero bya chinsemo au nigekirero kyaye kyabiriye kwigwekana n'umuchumbe okitutu chache South Anthony Kibagendi oyobereka wesokia nakoba bwatokera chi scholarship abanabo asebabere bakwariganiwa ase eskuru y'abanyaruka ya Kyoge na wakanirwa kiregento erinde bachikogenderia amasomabo ase emyaka ene eribusyo musibati oyoni gaoro kyomogoko na wakangambye mono asaro kyo gosemera kwaye buna mukiano chikoene kiwa kurwase abana baye na mono amaunchorerio nachikorokana asenga yaye kirabona abana barabagokore bya asa masomabo muri tangoro kuteresa kwambuka umugako nakurukura Lawrence Makoli ase narunya Gisai abana babane nabanyoreta tuosigisi ngabaire skuru ya Nyagisai bagasoma baka class 8 kera naika class 8 ngabankoremerwa sengincho timbwati enjira yo kubakonya bono enjira nkwirigeri nense molende yo kwirigeri bibarua ngasinyibono ngayingurusyo bakonyera kendende ngachanganya oro musamari umiyochire otumiru no muchumbo ito Anthony Kibagendi okorera abana shopping abana bakorere shopping yosbi bono bare school ngwakambi yamono rasi itie bakoreta omwaka 2020 lakini bono rende ngasinyu ngakingo kora mbaire form 1 bakabera scheme yake 3 lakini rende bono nyasa okorera wanja kwae muchumbo imukire ko bakonya
ngumwakira mbia muno kere barakore skuru nimba togosemeringe kere barasome bakore mbache konkonya bandusie michando na bere kingwetera singinjo ne konda ngokora. Tokotikana nayo nigo omuraiwese Dr. William Samoei Ruto ateire buna erenare tayare asogokora chingwana agati namone bigambiro asenchire moro iyo korongeya obokoreri nabo igo gukora amangana y'obukurumi ase ebigambiro nigago chamagega yomuna chebino monene Martha Koome akobwatoka oroboti ase emerobere yo babekirense moyo koineke obokoreri obya ase bigambiro asa matukari bosyo anene ase aganitie abarai kogendera korwa esiko gochia sebigambiro nakwenda na chinga kinyororo eri bigambiro goikirania obokoreri ase enchera ebwenerete aniga yakwa na chinga ki echoko igora eskuru ya 24Directed Technical College ime ye county ya Nandi asate babuna nareta yare kobwatrana ne chinsemo chonsi chinsemo chebunge ebigambiro naboigo eserikali asoko enekia amangana yobokurumi abairega kwaera imense ya Kenya. Madam Justice amesema jana anataka mazungumzo na nimekubali mambo ya kuzungumza. Nilisema mwenyewe tarehe 2 tunahitaji mjadala kwa mambo ya ufisadi Kenya. Lazima tupigane na ufisadi kwa vyovyote, na hatuwezi kukubali ufisadi ihujumu maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kenya hii imekwama siku nyingi kwa sababu ya uzembe ya uongozi, kwa sababu ya wakora na matabeli ambao hawataki tubadilishe Kenya, na kwa sababu ya ufisadi. Na ndio nilisema mapema mwaka huu, hii ndio mwaka tutamalizana na ufisadi. This is the year we are going to sort out corruption in Kenya. It doesn't matter the leadership of the executive, mimi nikiongoza, the leadership of the judiciary ikiongozwa na Chief Justice, the leadership of the legislature ikiongozwa na speakers wetu. I am ready for the conversation on how we are going to deal with vested interest, with incompetence, and with especially corruption, whether it is in judiciary, legislature, or in the executive, because it is delaying, it is derailing, and it is sabotaging the progress and the potential of Kenya. Ase chinga kecho nigo omurai bwa barabanke ase bunge Kimani Chungwa abeirega ko moto yomuna chebino monene Martha Koome ase weso kiana wanchira na buna obukurumi nigo bore ase ebigambiro Ichungwa nigo aganirie obukwango iwa ko muroberio oboko imokeriwa egetamukero abana chebina bale babwatiranire na mangana yobokurumi ase nchire ya moyo korongeya obokoreri na koleta obotoerero imense ya Kenya. Na Mheshimiwa Rais, nafurahi sababu jana nimesikia her leadership the Chief Justice akikubali ya kuwa ni ukweli iko ufisadi mahakamani, na hapa Nandi najua mnajua, ama iko ufisadi mahakamani, iko ama haiko? Kuna ufisadi kotini ama hakuna? Iko, mnajua iko. Sasa sababu sisi wote kama Wakenya tunakubaliana iko shida ya ufisadi mahakamani, tunataka kwa heshima tumuulize her leadership the Chief Justice. Jana ametuambia ako na kesi 73 na karibu kesi 50 za majaji hawajamalizia, na ametuuliza tupeleke zingine. Tunataka tumuombe kwa heshima hizo 50 afanye haraka, amalizane na hao, alafu zingine tutaleta. Na pia sababu nilisikia naibu wa rais siku ya Jumapili akimwambia atapeleka kesi ya jaji mwingine, na jana nimesikia Chief Justice akisema ya kuwa yule jaji hawezi tuhumiwa sababu ya mambo ambayo aliamua kotini.
Ababwatani bekyama kya Orange Democratic Movement ODM bakora n'umurai bekyama Raila Amolo Odinga nigo bagenderetie n'umurubiri bwo kubarikia ababwatani abaya ase kyamekyo anene kurwase orogongo rwa Western abwase ritko ria kabere basoire imeye county ya Vihiga magayo gochakira county ya Busia abo ritko igoro okwana chinga kyecho nigo Raila Odinga abaga kumochie serikali ya Kenya Kwanza anene umurai wense Dr. William Samoei Ruto asekeria tebire abunanigo aganite koirania ense ya Kenya magega nigo amomochire mono asogoswana na nobokoreri bw'ekibunge nabo igo ebigambiro natayona abakenya nigo barachi gochandika onye chinseme chonchikwe wa obosibure bwo gukora emirimo yabo korengana n'erikiko ry'ekatiba ense ya Kenya. Kama chama yuko na nguvu ndio sisi tuko na silaha, sivyo? Mnaona wale jamaa ambaye walichukua hivyo ushindi wetu wameshinda kufanya kazi. Sasa wanataka kurudisha nchi yetu katika ile utawala ya kiimla na dhalimu. Hawa jamaa tusipojihadhari na kujikinga tunaweza kurudi katika utawala kama ile ambayo ya zamani. Jamaa anataka kurudisha Kenya kule. Ndio maana kwanza alianza kwanza na bunge. Bunge wameshika mateke sasa. Bunge haina nguvu. Imehasiwa. Bunge sasa sheria inatoka Ikulu na inapitishwa kwa bunge siku hiyo. Hakuna bunge. Bunge kazi yao sio ni mambo ya CDF. Kugawanya CDF. Na kupewa pesa kwenda usafiri huko Australia. Sheria mbovu kama zile za section 2A zinapitishwa kwa bunge siku moja. Bunge ni kama sasa bunge na executive imekuwa ni kitu kimoja. Sasa ile ambayo imebaki ni mahakama. Nataka sasa vile mwancho mugere bonoro botiona rotre tomerio bwa mayeje CHINSA IKOMI asenchera ereyo bwenge na mange togendrete gukwarganira kurasembeza mayayo rachkonyora senchera yobo ikanu nere Frida Kirbo agekoraga enseyemo nabo igo CHINSA isato chamogoroba nyoro mwase mirobirion Ndizi TV nabo kugendera gotonyora asensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube watonyora wetra Ndizi TV News waigo naboko ya somo wetra se website yaito www.ndizitv.net ero togendera kumanya aso wikira numbye mona obare bonse bogendrete goto rigereria ase chinsemo chimitandao ndo chasensemo ya Facebook gaiga Aisaya Nyatundo Musongo na agenda goto rigereria chinskurwa chinsemo cha Nairobi Amos wa Kambuni nere noare ime Josrika Nyandusi Edwin Mataga Robrauni Onchari Teresa Kemto egati abanda bange nigo bagendrete goto bwate gono mancho murigereria gendra kwego kyasimiro birionsia Ndizi TV na bwo obwansu bomugusi eretriane EVERLYNE OSERO twawatirana nere Joshua Uta asensemo yimenyerero nabo igorio nekia chibichanerio gichawe kera senchera yabene nigakorokwa Apple Narisa Kamango kuganiria oburigere borobya nabo igo emagoroba erentoereru